Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာ တစ်သောင်းရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာ ဖျာဖျာကို ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖျာဖျာ လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏ နတ်ရွာနိဗ္ဗာန် ကျိုးနှစ်တန်ကို ဧကန်ဆက်ဆက် ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာ ဖျာဖျာကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ညီညာဖျာဖျာ စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည်ကား သုံးခွင့်ထွတ်ထားရှင်တော်ဘုရား၏ တရားဒေသနာကို နာယူရန်အချိန်အခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမစိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာကာသဆိုး နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇုံနတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဒသရထနတ်မင်း၊ ဝိရူလက္ခနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝဿဝနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သရှားနတ်မင်း၊ သုယာမနတ်မင်းစသော နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန်၊ ကုန်းဘဏ်၊ ရခိုင်မြာ၊ အာဠဝကဘီလူ၊ သာတာခိရဘီလူ၊ ဟေမာဝတဘီလူ၊ ပဟရဒသူရ၊ ဝေပစိတ္တိသူရ၊ ရာဟုသူရိန်စသော ဥပါစကအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ၊ တပသီအစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့အမျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေဟောင်း၊ မျိုးဟောင်း၊ ဘိုးဟောင်း၊ ဘွားဟောင်း၊ ဝိမာနိကာ ပြိတ္တာအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ အပါယ်ဘုံလေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေရာများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍၊ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာ ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် မဟာသမယသုတ် တရားဒေသနာကို ရွတ်ဆိုသရဇယ်ပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Kevalam pubbavantehī တပါးမျိုးနွယ်တို့နှင့် မရောမယှက်သက်သက် သာကေဝင် မင်းမျိုးမင်းနွယ်ချီဖြစ်ကုန်သော kevalam khīṇāsavehī ပုထုဇဉ်နှင့် သစ်ခမဖယ် ရဟန္တာကြီးသက်သက်ဖြစ်ကုန်သော pañcamattehi satehi bhikkhūhi 500 တိုက်ရှည်ရှိကုန်သော ရဟန်းတို့သည် paribhutto ထက်ဝန်းကျင်ခြံရံအပ်သော ဇိနော မารငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးသော satthā မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် sakke kapilavatthusmiṃ သက္ကတိုင်း ကပိလဝတ်ပြည်၌ sāyārabbhe အရိပ်ရေတို့နှင့် ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ နှလုံးမွေးလျော်ဖွယ်ရှိသော mahāvane မဟာဝတောကြီးတွင်၌ viharanto သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက် samantāto dasahi sahassehi cakkavāḷehi ပတ်လည်ဝန်းကျင် တစ်သောင်းကုန်သော စကြဝဠာတိုက်တို့မှ āgamma ညီညာဖြာဖြာလာကုန်ကြ၍sannidhīnānaṃ အညီညွတ်စည်းဝေး၍ နေကြကုန်သော devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့အား yaṃ samayaṃ အကျဉ်းမှ samayo နာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်သော သုတ်တော်ကို adesayi အမည်နာမညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် ဤသူဤမည်လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကားဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Āyudīghakaraṃ အသက်ရှည်ခြင်းကိုပြုတတ်သော sabbasampattidāyakaṃ ခပ်သိမ်းသောစည်းစိမ်ချမ်းသာဘုံကျက်သရေကို ပြည့်စေတတ်သော varaṃ တောင့်တအပ်ကောင်းမြတ်သော suddhāvāsapabhūtehi devehi သုဒ္ဓဝါသဗြဟ္မာစရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် paṭinanditaṃ နှစ်သက်မြတ်နိုးအပ်သော sabbarogabhayaukādaṃ ခပ်သိမ်းသောရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ဖျက်ဆီးတတ်သော taṃ samayaṃ ထိုမဟာသမယနာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သော သုတ်တော်ကို ဟေးသူတော်ကောင်းတို့ mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ပြီးပြင်းပြတ်သား ရွတ်ပွားသရဇယ်ကြပါကုန်စို့။ Hīmavantesarā gantvā kapilaṃ vane vasaṃ, susu nāgapurakkhato moghatejitā punname. Cakkavāḷaṃ parisseyyambu မြ paṭhamajhānikaṃ, dhataraṭṭhipivāḷake nisinne nimmitte ṭhite, rāhunāthaṃ paribhajantā tiṇañca vipāṭakaṃ, mahābyūhaṃsu mullānaṃ vitakānañca jūlakaṃ. Tuvaṭakkhaṇaṃsu sattānaṃ purāparañca bodhīnaṃ, vutthaṃ bhikkhūnamassehi samayaṃ nāma dassanaṃ. Nāmakkhaṇena yassevaṃ dhammāpi samayo kathaṃ, kaḷāyaṃ tissa dīpena nesaṃ pīḷadhitopi vā, tasmā bhiyavadhanesu maṅgalaṃ vadataṃ idaṃ. Vuttabbaṃ vissaraṃ sotuṃ devā taṃ bhaṇāma bho. Satehi pañcamattehi khīṇāsavehi kevalaṃ, bhikkhūhi pubbavassehi saddasino parivutto, sagge kapilavatthusmiṃ chāyāramme mahāvane, samantā sotasassehi cakkavāḷehi dasahi, āgamma sannidhinnānaṃ devānaṃ yamadesayi. Āyuddhākaraṃ sabbasampattidāyakaṃ varaṃ, suddhāvāsabhūtehi devehi paṭinanditaṃ, sabbarogabhayaggataṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittamettano ujukaṃ akaṃsu, sārathīva nettāni getvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ paramāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ paramāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū tiyāva tallīnā lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Tesaṃ ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati. Yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā nāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjha patā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇato khemamakāsi buddho. Taṇhāhi vāsāhi upavhayantā, nāgantu pāṇasaraṇamagantu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena, samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete, iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā, asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca, pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ, sabbe verocanāmakā. Sannayhitvā balisenaṃ, rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī, tejo vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā, somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā, āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca, asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā, candamāgū purakkhitavā. Suriyassūpanisā devā, suriyamāgū purakkhitavā. Nakkhattāni purakkhitvā, āgū mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho, sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā, jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca, ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca, accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āgū, āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā, mānusā mānusuttamā. Khiḍḍāpadūsikā āgū, āgū manopadūsikā. Athāgū harayo devā, ye ca lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā, āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā, āgū veghanasā saha. Odātagayhā pāmokkhā, āgū devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā, missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno, yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā, kaṭṭhakā ca yasassino. Lambītakā lāmaseṭṭhā, jotināmā ca āsavā. Nimmānaratino āgū, athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Nāmanvayena āgañchuṃ, ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ, oghatiṇṇamanāsavaṃ. Dakkhemoghataraṃ nāgaṃ, candaṃva asitātigaṃ. Subrahmā paramatto ca, puttā iddhimato saha. Sanaṅkumāro tisso ca, sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ, mahābrahmābhitiṭṭhati. Upapanno jutimanto, bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū, paccekavasavattino. Tesañca majjhato āga, hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante, sāyine deve sabrahmake. Mārasenā abhikkāmi, passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha, rāgena bandhamatthu vo. Samantā parivāretha, mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno, kaṇhosenaṃ apesayi. Pāṇinā talamāhacca, saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho, thanayanto savijjuko. Tadā so paccudāvatti, saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavatthitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ, nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā, bhayātītā yasassino. Modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasuttaṃ āroccathāyāno rakkhatu. မဟာသမယ သုတ်ဒေသနာတော် သည် ရောဂါ ကင်းရှင်း ကျန်းမာ ခြင်း အကျိုး ငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆို နာယူ ကြသည့် အကျွန်ုပ် တို့ အား နေ့ည မသွေ စောင့် ရှောက် ပါစေ သတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ maṅgalatthāyāno rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော် သည် ကောင်းခြင်း မင်္ဂလာ အဖျားဖျား တို့ ဖြစ်လာ စေခြင်း အကျိုး ငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆို နာယူ ကြသည့် အကျွန်ုပ် တို့ အား နေ့ည မသွေ စောင့် ရှောက် ပါစေ သတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ antarāyavicchodanatthāyāno rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော် သည် တွင်းပ အန္တရာယ် အသွယ်သွယ် တို့ မငြိတွယ် အောင် အန္တရာယ် ဟူ သမျှ ကို ပယ်ပျောက် ခြင်း အကျိုး ငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆို နာယူ ကြသည့် အကျွန်ုပ် တို့ အား နေ့ည မသွေ စောင့် ရှောက် ပါစေ သတည်း။ အကျွန်ုပ် တို့ သည် နတ်ချစ် သုတ္တံ ဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော် ကို ရွတ်ဖတ် လျက် တရားတော် ကို ပူဇော် ပါ ကုန် ၏ ဤသို့ မှန်ကန် သော ဝစီ သစ္စာစကား ကို ဆိုရ ခြင်း ကြောင့် အကျွန်ုပ် တို့ ၏ ကိုယ်တွင်း ကိုယ်ပါ နှစ် ဌာန တို့ ၌ ၎င်း၊ ဤ ရိပ်သာ တွင်း ရိပ်သာ ပါ နှစ် ဌာန တို့ ၌၎င်း၊ ဤ ရပ်ကွက် တွင် ရပ်ကွက် ပါ နှစ် ဌာန တို့ ၌၎င်း၊ ဤ မြို့တွင်း မြို့ပါ နှစ် ဌာန တို့ ၌၎င်း၊ အကျွန်ုပ် တို့ ၏ လုပ်ငန်း တွင် လုပ်ငန်း ပါ နှစ် ဌာန တို့ ၌၎င်း ဘေးရန် ခပ်သိမ်း ကင်း ပျောက် ငြိမ်း ၍ ကိုယ် စိတ် နှစ်ဖြာ ကျန်းမာ ချမ်းသာ လျက် သူတော်ကောင်း တရား တို့ ကို ပွားများ အားထုတ် နိုင် သူ များ ဖြစ် ကြ ပါ စေ သာ။ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော် ၌ ပါ ကြ သော နတ် နဂါး ဂဠုန် အသုရာ ဗြဟ္မာ တို့ ကို အမှူ ထား ၍ ကြွင်းမဲ့ ဥဿုံ အားလုံး ကုန် သော သတ္တဝါ တို့ သည် ကိုယ် စိတ် နှစ်ဖြာ ချမ်းသာ ကြ ပါ စေ။ ဆင်း ရဲ ခပ်သိမ်း မှ ကင်း ငြိမ်း လွတ်မြောက် ကြ ပါ စေ။ ကောင်းကျိုး လိုရာ ဆန္ဒ ပြည့်ဝ ကြ ပါ စေ။ အကျွန်ုပ် တို့ သည် မိဘ ဆရာ သမား များ၊ ပညာ ရှိ သူတော် ကောင်း များ၊ အရိယာ သူတော် စင် များ၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော် ၌ ပါ ကြ သော နတ် နဂါး ဂဠုန် အသုရာ ဗြဟ္မာ တို့ ပို့ လွှတ် အပ် သည့် မေတ္တာ ဓာတ် ကို လည်း အား ထား ကြည် ဖြူ ခံ ယူ ပါ ကုန် ၏။ အကျွန်ုပ် တို့ သည် နတ်ချစ် သုတ္တံ ဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော် ကို ရွတ်ဖတ် ပူဇော် ရ ခြင်း ဓမ္မ ဒေသနာ ကုသိုလ် အဖို့ ဘာဂ ကို မိဘ ဆရာ သမား များ အား ဆွေမျိုး သား ချင်း တို့ အား ၎င်း၊ အကျွန်ုပ် တို့ ကို စောင့် သည့် ကိုယ် စောင့် နတ် နှင့် တကွ ပင်း ပိတ် သပြင် တရား နာ လာ ရောက် ကြ ကုန် သော နတ် ပေါင်း တို့ အား ၎င်း၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော် ၌ ပါ ကြ သော နတ် နဂါး ဂဠုန် အသုရာ ဗြဟ္မာ တို့ အား ၎င်း၊ လောက စောင့် နတ်၊ သာသနာတော် စောင့် နတ်၊ ဘုရား စေတီ စောင့် နတ်၊ သိကြား နတ် မင်း၊ မိုး နတ် မင်း၊ ယမ မင်း အစ ရှိ ကုန် သော မြင်ရ မမြင် ရ သော သတ္တဝါ များ အား ၎င်း၊ ဘဝ သံသရာ အဆက် ဆက်မှ ဆွေမျိုး ပေါက် ဖော် တော် စပ် ဖူး ကုန် သော ဆွေ ဟောင်း မျိုး ဟောင်း ဘိုး ဟောင်း ဘွား ဟောင်း ဝိမာနိက ပြိတ္တာ ပေါင်း တို့ အား ၎င်း၊ အထူး အားဖြင့် ဤ ရိပ်သာ တွင်း ၌ စောင့် ကြပ် နေ ကြ ကုန် သော နတ် မြတ် နတ် ကောင်း နတ် ပေါင်း တို့ နှင့် တကွ ပုဂ္ဂိုလ် ထူး ပုဂ္ဂိုလ် မြတ် အပေါင်း တို့ အား ၎င်း၊ ကုသိုလ် အမျှ ပေး ဝေ ငှ ပါ ၏။ ကုသိုလ် အမျှ ပေး ဝေ ငှ ပါ ၏။ သာဓု သာဓု ဟု ၍ ခေါ် ဆို ကြ လျက် ကုသိုလ် အမျှ ယူ ကြ ပါ ကုန် လော။ အကျွန်ုပ် တို့ သည် လည်း ကုသိုလ် ရှင် ကောင်းမှု ရှင် သို့ ပြုလုပ် အားထုတ် ပေး ဝေ အပ် သော ကုသိုလ် ကောင်းမှု အဖို့ ဘာဂ ကို ဝမ်းမြောက် နုမော် သာဓု ခေါ် ကြ ပါ ကုန် ၏။ ကုသိုလ် အမျှ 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 ယူ တော် မူ ကြ ပါ ကုန် လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ် အမျှ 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 ယူ တော် မူ ကြ ပါ ကုန် လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ် အမျှ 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 ယူ တော် မူ ကြ ပါ ကုန် လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲ ခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ ဥဿုံ အလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ ဥဿုံ အလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သောကပတ္တာ စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဖျာဝါဒသို့ ရောက်၍ နေကြကုန်သော သဗ္ဗေ အကြွင်းမဲ့ ဥသုံးလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော ပါဏိနော တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် နိဿောကာ သာ ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်း မရှိကြကုန်သည်လည်း ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သတ္တ စေတနာ ဝီဖျာ သန့်ရှင်းညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ညိုစက်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းမြတ်သော ဤသုတ္တပါဠိတော်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရွတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā အလုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာမပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကြွင်းမဲ့ဥသုံး အားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာ ဖျားဖျားမှ ကြွလာကောင်းသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟူ အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိ ဆင်ဖြူပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တ ဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာ ဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေ့လျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာ ကမ္ဘာလောကရန် အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာ ရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသံညီ ပြုပြီးလဲပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဖွယ်ရာ ရိပ်ခန်း ဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamimaṃ saññaṃ samantaramakāyitaṃ anumodantu santabbe medinī dhātu sakkhikke. Amhehi အကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာ ဂုဏ်ပြုသရထူးဖြင့် ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သော imaṃ puññabhāgaṃ သုတ္တပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရား လေးစားကိုးကွယ်ပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ aññañca puññabhāgaṃ ထိုမှတဖျား သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစု ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းသော အလုံးစုံတို့အား samantarama အညီအမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းသော အလုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ အကျွန်ုပ်တို့ ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှု အဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ sakkhikke ကာလရှည်လျား မိလျော်ညာလည်း ပျော်ကြပါစေ သက်သေအရာ၌ dhātu အေးရင်ပခက် အိုထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထံဝင်သာဝဲ တည်လှရပ်တန့်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။